s kapodastrom. V originalu gre pesem iz B-dura. Vse akorde igram tukaj na vrhu, visoko na vratu. Kasneje vam bom pa pokazal še verzijo s kapodastrom, kjer v bistvu igrate čisto osnovne akorde. In sicer se pravi sedaj originalni akordi z bare prijemi. B, vedno, F, G-mol, K, pa F, A, pa dis, meni, pa F, si in ponovimo. In potem G-mol, res je drzen, dis, občutek, da ti B, povem F in spet G-mol, da brez tebe, dis, ne znam sebi in F, vem. Potem gremo pa v refren, kjer imamo pa če te kdaj spustim je B, potem je dis iz rok, da poiščeš F, tvoja pot, F boš odšla, G-mol bom živel, dis spol srca in F in isto, če te kdaj spustim dis rok, da je iskal bom F na O in B krog in F, ko najdem te, G-mol, vedno bom dis čuval F te in pa spet kitica. B, F, G-mol, F, dis, F in spet. B, F, G-mol, F, dis, F in G-mol, na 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 dis. B, F, G-mol, dis, F, refren, B, dis tu, na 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 F, F, B, F, G-mol, na na dis, na na M, B, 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 dis, na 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 F, B, F, G-mol, na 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 dis, na na M. In potem gremo samo en ton više, namesto B-ja igramo C, namesto disa igramo torej F in tako naprej. Torej imamo potem akorde C, C, F, na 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 G, dur, C, G, A-mol, C, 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 G. Te akorde pa v bistvu lahko že nazaj postavimo, malo niže po vratu, torej če te kdaj spustim, in še, če gremo s kapodastrom, torej kapodaster postavimo na tretje polje in igramo akorde v kitici G, E-mol ali E-mol 7, C in D. Dvakrat, potem pa je E-mol, C, G, D in spet E-mol, C in D. G, C, D, G, D, E-mol, C, D in spet G, G, C, na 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 D, D, G, D, E-mol, na na C, na D.
gre en ton gor, igramo s kapodastrom A,